Pakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo padgan mi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sikan samat ng teglablaw iti kawusyo, pare Philip. Kapilitan na, pare babay. Nusanak nga glaba, di awan pagsukatak. Ay, sana kan samat na masikaso ni misis mo, pare. Sana talaga, pare. Ay, nawaw! Ay, di mo ipalubos sa pare. Anya nga itiraramitin lang, kasta nga awan ka iti balayaw. Amanga naman ito, maturog lang amin. Tunggal lagawi, dak. Trabaho iti unag ti balay ti madanunak, pare. Ay, narigat ti kasta, pare. Sika lang aruran ti agtrab-trabaho. Sika pa itagunay iti unag ti balay. Ay, nawaw. Saan ka arupot, pare? Mamamanog nga ron ni bakit. Ay, nawaw. May sapel at anak yo. Anya kumangay ti pakabanugan na. Sigurado ak apalusot na lang na jay. Tapno saan nga gunay, pare. Nabambanuga kiti trabaho. Ngam kastoy pa lang ti madanunak. Ay nawaw. Nakaluto akmeten iti pangrabyan talakay. Angam na ornong mo ti plato iti lababaw. Siyak tulatan ti aginaw, kalpasan ti panangan ta. Jak ammo no niya tinararamid mo iti may sangal daw. Kat awan mo tinaduma trabaho. Pasensya kan lakay, saan mo't ngamin ama ibati ti anak ta? Sana may batay, wano di mo lang kahit tagunay. Di ka ka din agunget, aramidat tulatan, inton makaturog ti anak ta. Kastala ka na yun ay. Hinton kwan, maliwayam tumanag. Saan ka kadipay ang agawin, pare Philip? Saan pa'y, pare babay? Agistan bayak pa dito ayan mo. Agawin akto no rumabiin. Ta makita ano saan pa lang aggunay na ita Melissa. Makita na. No iyuray na pala kanyak ti maarami ni Jibalay. Ay, mayat na ita na panunod mo, pare Philip. Kastakot ti kayat kukin ka, pare babay. Supportive ka launay. Alakay, bagamano, mangirwara kita arak, pare. Oh, mangirwara ka, ano ada, pare. Tapno ada pagsangwan ta, kabayatan ti panagsarita ta. Apay anarabyan ka anagawid si ka Philip. Hindi mag-asa kita yan, ti kumpare. Sapay nakainom ka anagawid. Sige ngay. Anya nga tinararamid mo iti may sangal daw. Ang mga nunat naturong ka lang manan. Ay naurnong maamin ti puyat ko lakay. Naimbagkan ka ata nakaturog ka idirabi eh. Kung nakakun kay, inyuray mo manan kanyak ti matrabaho dito palay. Inaramid kun ti daduma. Inlabak dagiti nagsukatan ni baby, kan inugasak dagiti plato. Laita lang. Laeng. Ay nalakay. Saan alaeng dayjay tatrabaho mo't laeng dagita? Saan ko ang maaramid amin taadda ka ngarod ni baby? Dahito la ka na yun ti rason mo. Agpanunot ka mambat iti sabali ang rason. Talay, makauma. Ni baby la ka na yun ti rason mo. Ay nawaw. Kontrolam ti boses mo lakay. Ang mga numariing ni baby. Agtugaw ka pa'y Maridore. Ay, imayak tanang kung agong ungot nila kay mo idikalman, mare. Wan nga rod, mare. Agrek-reklamo, tayor uray ko kanukan kwa na ti maaramid dito'y balay. Kat maawatan na kumaa, tanarigat ti aggunay no kastangad na ubing, mare. Kunam ta naisingit ko pa'y tinagluto kan naglaba, mare.
Ay, day tatirigat na no makaasawa ka iti saan a makaaawat mare. San tayo matarubot? Uray no kanayon tayo ang mabatbati iti uneg ti balay, makapabannog mare. Aglalo no adda ubing. Saan akasla idi ang maaramid ko amin, tawan pa iti anak mi. Ita, ay na, makabannog man, mare. Sapay awang kadwam mare. Awan ti pangibatsyam ka ni baby no adda aramidam. Pudno da ita, mare. Sa anak pa'y nga rudan ang makadigos. Mutoy ni baby, tagdigos ka mare. Ay na, nakababain matkan ka, mare. Ang mga numataktak ka pa'y. Si kakit dimat mare. Isumat lang ti may sa agagarak, iso ngay mayak. Iso lang ti mo ka may tulong kukin ka. Di ka madanhagan. Awan ti napatag alakad ko. Kumusta nga iti trabaho, lakay? Nasayaat mo't bakit? Ni baby. Adda iti siled, nakaturog. Italaang adiretso ti turog na. Gusto atap no, awan rason mo nga gunay diti balay. Ay, ikwa, agpulis kan, tamangan tamatan, lakay. Nakaluto ka ka din? Wen, nakapaglaba akmatlaangan. Nasayaat mo't no kasta. Wen tapno saan ka nga agungot. Makaangas mo't lang na tao. Ay, mayatisa mo pari Philip. Una, tayo narabit ni bagat ko, amin na trabaho di balay di Kalman. Isuan, nanganak lang di simbang putak. Kun, kumpleto titurong pare. Ay, epektif magayam no, bugawang pare. Ay, wala pare. Nasdawak nga ro di simbang putak. Ta kabalan namod gayam nga ramiday. Ay, simro nga ro na ti sadot na pare. Naita ti jaki palubos sa mapasamak pare. Siyak kag trabaho. Tapno mabiyag kami. Iso arumbang lang nga gunay mo't iti unag ti balay. Ay, uno mo ta pare. Saan mo ta mabalay na tayo lalaki ti mga rami ti amin? Saan tayo nakiasawa tapno agbalin na babaunan nagiti misis tayo, pare Philip? Nukas dila nga kanayon, di saan ako nagparikaw, pare. Ano mo? Si damat da ito, hindi pa'y kalman bakit? Ano sampay laang lakay? Sa anak-anak karwar itay. Iso nga awan tinagatang ko asidaan ta. Kat no naaramid mo amin at trabaho diti palay di na minsan nga aldaw. Di mo ibaga, nga agras rason ka manan dita. Ay saan lakay? Imay ngamin ni Maridori iti day nga altaw. Iso an naaramid ko amin. Iso tinangasikaso kin ni baby. Tas umumbat pa'y lang. Ammom si ka, Philip. Kasla saan ka ngagpampanunot? Siyak laang ti mabatbati dito'y balay no kasta nga agtrabaho ka. Inton rabi siyak manen ti mapuyat ang mga sikaso iti anak ta. Nay datin soro da jadorikan ka, ha? Naturad ka na sumungsung bada. Gaputan na uma akmetan, Philip. Makauma ti kasta. Ti panagkunam siguro kat sikalaang ti mabambannog. Pudno ka day tinadamag ko, Philip. Masansan ka numot ti panag-apayo ken milisa nga asawam. O sino tinangindaron ka na kayaw nanang? Asino kumapay? Dagiti ka arubayo Nagiti ka ruba mi amarites. Saan na nasaya at abugbog kawam ti asawam? No saan na amaaramid amin amaaramid iti unag ti balay? Kasano asaan na kagungad kat nabambanuga ka nagtrabaho. Kas niya palang mat ti madanunak. Ura sino mo ta? Talagakit niya si manot na niya minisa. Saan mo ta kas niya sigod ka? Una, tawan pa'y ti anak yung asikaswan na iday. Iso ang maaramid na ti trabaho iti unag ti balay. Itang addan ti anak yaw. Kurangan ti oras na para kadagita banag. Rason na dahi tananang. Amok nga rason na lang ti ubing. Tapno saan ngagtrabaho. Kaya't na ti agbyag akas ladun niya.
Ay, kamaudyanan na. Nakadalusak matlaangan. Agyaman akmanan ititulong mo, Maridori. Naimbag ko tanukas na saan ka abisi kat umay ka dito'y balay. When nagdala naktirigat a pagdaldala nam ita, Mari Melissa. Naawan ka. Diyak mo ti aramidok, Mare. Adak lang dito'y no kasapulam titulong ko, Mare. Mabisin samot ni baby, Mare. Padidiam pa eh. Buti nga ro doon, Mare. Ay, wag gayam. Tsak, nakita nila kay mo, Mare. Rimwar ka de. Diyak mo no sa dino tinagturungan na. Day off na ita. Ngam saan mo't nagpakada kanyak. Ibagaktukan ko na apadasan na ti agbati dito'y balay. Tapno muna tirigat na. Ay, wan Mare. Agam komplet tumpay ti usarin ni baby. Tapno adda didiin na, kankanan na, no kastang awan ka dito'y balayo. Nagawid ako, nanay. Tibilin ko kan ka. Di mo bugbog kawan. Wano kabkabilan ni bakit mo anak ko. Diyak may karinay tanan na. Ay nawaw. Awan ano kasta ka. Ang mga numauman ni Melissa kan ka. Tao akmoy ta mabambanaw. Saan mo ta mabali na sakti mga ramin iti amin? Iso nga rood na pagtinulungan niyo. Ano sama? Tada mo nga anak yun ay ta. Sigurado ang maikawamot ni bakit mo. Saan mo't laang arubot ni Melissa, anak ko? Saan na ka maawatan, na? Sikat ti saan ang makaaw-awat, Philip. Ti ko nam siguro, kat nalakat ti trabaho iti nagtibalay. Narigat nga tatiag ko na ino adda ubeng. Anya lang matjagluto, aglaba ka nagdalos. Kasano nga rood no ibaga ni Melissa nga agsinukat kayo. Sikat agbati ijay balayo, tayo tiyag trabaho. Kabaalam nga rood. Kabalak Naitalangay Naglaka na. Ay na, wow. Nalakatag sasaw no saan mo pa'y anapadasan, Philip. Di mo amo, tirigat na. Nasaya at mat tanagawid kan, Philip. Adda na patagapagsaritaan ta. Anya da jay. Sinuruan na kamanan ni kumarem iti kalukwan iti awanak. Di ka agsao itikas na. Ngamin, ni Maridori iti tumultulong kanyak tunggal awan ka dito'y balay. Oho. Tapno mapadasam mat, si kanto ti agbantay inton sumaruno abulan. Una. Naitalangay Agsinlukat ta. Si kamot tagtrabaho, ta siyak tagbate iti balay. Nalakagayam Ay nawaw. Narigat ken ka tapag balinamot ngamin a komplikado ti amin. Anya ti ko nang pare Philip. Saan ka nagtrabaho inton mayabulan? Huwan pare. Ni bakit kumutten tagtrabaho? Anya? Siyak tagbati iti balay. Tapno amuna matirigat tagtrabaho. Ay, huwan may kaya. Tapno padasan na matparay. Ipagarup na siguro ang nalaklakat ni Makipurdia ngam tagyan ito nagtibalay. Ay nawaw, mindset na kiti babae paray. Agrubuat akon lakay, si kanti makamukin ni baby. Nasken amasapa tamasapa mat amang lukat ti laundry shop apakipurdiya Una, awan pare ko, titi na ita. Adda ti gatas ijerep. Adamot iti lamisaan tin saganak akanan na. Insurok mo tanon niya teramidam. Basic. Ay nawaw. Agrubwat ka kitdain, agrubwat ka, Melissa. Itay pa ngagpakpakada ka. Alang nga rod, innakon. Si kanti makaamod ito'y balay. Kamusta ka, pare Philip? Makabanog, pare babay. Nagsangsangit pa ni baby. Mabisin samot, pare. Pinadidik mo titayon, pare. Ay, mga nukurang, pare. Pinakan ko pa yan. Ngam di mo't latag sardang agsangit. Ay, dahita, kaya na, pare. Tulungan nakman. Ang mga ada may advice mo dito. Ay, nawaw. Ay, pasensyakan, pare. Yung awan may advice kukin ka. Diyak pa'y napadasan ti kasta. Anya.
Apayan, Philip. Anya ti mapaspasamak di taon. Apaya kas taon ay ti sangit ni Bebe. Jangardam mo na lang. Itay pa'y, isang inawagan kayo. Saan mat kami na sumbatan ni Melissa ti cellphone na. Ang mga nobisi iti trabaho na muti man ka po ka. Nakalaman pa iti makamuna nang. Nakamuno niya ti aramidag. Ay, unay kan, Philip. Saan mo samot asinuksukatan ti diaper na? Ha? Kasla na puno mga menpiman. Ay, mabitla nga na nang. Taalaag ti wipes kan diaper. Bakit amday ta? Si Mardangan. Saan ang ngagsangit? Nakaturog pa yan. Mabalin ka niya dito kayo pala ang nanang. Napay ko ma. Da kayo pala ti makamo ka ni baby. Tamangan kan agdigusak man may. Saan ka pa ianangan? Saan pa'y nanang? Saan ba't kami na may bati ni baby? Kunak man no kunam analakalaang. Narigat mo't kaya. First day pa lang. Ay na. Kasladya ako na mo tiraramidag. Matarantaak no kastang agsangit ni baby. Ita, amo maun. Narigat ti agunay no adda tubeng. Amo ka narigat ti makipurdiya. Ngam narigat matlaang ti trabaho iti unag ti balayan ako. Iso amaawatam ko manibakat mo. No saan na amaarami daming. Adda kayo matgayam, nanang. Anya ter aramida nyo dito'y balay. Ay, nawagan nak ngamin ni Philip, Melissa. Apay ka no? Saan ka no ngamin ngagsardang ngagsangit ti anak yaw? Anya? Sala nagsardang, hindi adan ni nanang. Hindi sinukatan ni nanang ti diaper na ko na Philip. Si kakit di mag... Mabalin ka din agsarita ta, bakit? May papanitian niya. Saklat ng tagtrabaho. Sikan ti agbati dito balay. Kunak man no basic laang kan katagyan dito'y balay. Narigat mo't kaya. Apay sika, saan ka amarigata na makipurdiya? Siyempre, makapabannog. Nga maanusan takasapulan mat nga agtrabaho tapno adda ti kanan tayo. Ilast mo ita na bulan bakit? Kalpasan na. Siya akong tagtrabaho. Kasaritak to ni nanang, tapno adda katulungan. Amangan numataktak pa'y ni nanang. Nasaysaya at mutlaang no adda ni nanang. Tapno adda mga sikaso kan baby no daramidam. Uray twice a week nga umayro iso. Ala, sikati makaam mo. Ngam kitaam Diyak kayat abugbog kawan nakmanan. Uwan ka di bakit? Pasensya kan. Kamalik na dyan. Sana na maulit. Promise. Ay, nawaw! Kas agasawa, maawatan yu kumadag iti pagkurkurangan yu iti tunggal maysa. Aglalo no saan mat ana igagara. Awan ti trabaho analaka. Narigat matlaang ti makipurdiya. Ngam no ag tinulong kayo, pamilyayo kat nasaya at to ti pagbanagan na. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.